Nkorera kuri Gera Plaza. Ego, urashobora kubona umuntu ukamushobokera iki, aho uyu muntu type mbogare ni mwiza, arampamagaye, kaca wumva ah turatahana tujane. Donc ashobora kuba afite uduposhe tumeze neza. So izuru cane cane baje usa na Oleg. Mbega we niwe rya hasa nama numva ngo Oleg afise cane uva wowe usanze ku mufuka ari neza, muca mugenda? Benshi turagenda, ariko ntavyo nzi, usanga nyine abavyeyi barahuye tutabizi. We mon amour, wewe mpora ndaba, we mon amour, wewe mpora numva, penzi lako siyo kero kwangu, penzi lako liko tamu tamu, penzi lako siyo kero kwangu, penzi lako liko tamu tamu. Bonjour, bonjour, ni Mukamusoni Marie Benigne muri kumwe kuri microphone. Aha rero tuko turaganira ni kuri Cubahiro TV, turi kumwe n'umukobwa mwiza, ndibaza murabona yashajije cyane. Reka nawe nyine abibwira akazina kiwe. Gusa entre leta imbere ya vyose ngiye kugira s'abonner ariyo subscribe. Ndabaramukije bakunzi ba Icubahiro TV, ku kazina nitwa Brina. No musi rero Brina turabona wajushajije cyane. Shaka tugane ku bintu bijanye n'ubuzima bwawe bwa misi yose. Est-ce que you ready? Ego. Okay, rero nashaka kubaza mu buzima bwawe bwa misi yose ni kihe kintu ukora akazi nyabaki, vyipanze gute? Donc muri make ndi umuchanteuse. Ah, uri umuchantese wa gospel canke? Turabizi ko hariho abaririmba indirimbo mpimbazamana n'abandi baririmba zirya ndirimbo benshi bavuga ngo ni iz'isi. None ni gute wewe kuri part yawe? Nkora karaoke. Ah, karaoke, karaoke hehe exactement, hehe? Ku Mutwenzi, kuri Inbox Bar canke kuri Mutima, hehe justement? Nkorera kuri Gera Plaza. Ah, ukora kuri Gera Plaza. Est-ce que uri umukobwa wenyine ukora mw'iyo band ya Gera Plaza canke hari abandi bakobwa mukorana? Bimeze gute, vyipanze gute aho muri Gera Plaza? Donc karaoke aba ari abahungu, bon, à peu près nka batatu canke bane gusa, n'abakobwa bakoresha babiri, bakoresha umukobwa umwe gusa, ndi umwe muri bane. Urashushe, uri umukobwa wenyene. Shushe reka. None muri Gera Plaza bimeze gute bijanye na band yanyu, kugira ngo benshi baze kuraba canke baze kumviriza ivya Gera Plaza? Bimeze gute? Urashobora kuducira ku mayange muri make? Donc muri make Gera Plaza na kabari keza cane, gasa neza kandi kararonka abakiriya benshi cane, kandi hari turaririmba neza, donc muri make. Hari akantu uvuze ngo mubaronka abakiriya benshi cyane. Abakiriya mubaronka ku bw'iyo band canke babaronka ku bwawe? Bimeze gute? Canke bivanye n'uko muteka neza, uko akabari tuzi yuko kubatswe n'ibintu vyinshi cyane? Abo bakiriya baza ku bwawe, ku bw'iyo band canke kuko muteka neza? Ushobora kudusigurira neza? Muri make abenshi bagiye mu kabare, hariho abakunda karaoke, abandi ugasanga bakunda ahantu hatuje, ariko kenshi je mpora mbona benshi bakunda karaoke. Yego, karaoke no kuba kuryoherwa, ego. Ah, okay, urakoze cyane, uratubwiye ku bijyanye na band. None ako kazi ka karaoke, we kuri umwigeme kandi tubona ukiri muto cyane, eske birakorohera? Muhira bavyakira gute? Mu buzima bwa misi yose mu kibano bagufata gute? Birakorohera canke hari utu obstacle tumwe tumwe nyene tugufatira? Muhira babifata comme ni n'akazi, ikintu cyose n'akazi. Bon, hama ku bijyanye n'ukuntu bamfata, umuntu umukobwa, surtout ku bakobwa bakora amakaraoke, benshi barabibaza ko ibintu byinshi ngo bajye bakobwa, ah ngo ni abantu baba bitches nyene, bacitinga nyene ukuntu nyene, ariko siko biri, aba ari akazi kakujanye, yego ni. Mbega ku bantu batazi icongereza canke igifaransa, aba bitches bisigura iki? Donc n'abantu nyene bakunda utunoti tw'abahungu nyene, kurya kurya kurya. Nyene tora neza bavyumve nyene, bisigura iki? Umuntu avuze ati mu bitches biba bisigura iki mu Kirundi? Donc bitch ni umuntu nyene ari clair, asa neza, ameze neza, ashaputse, ari clair. Canke yidandaza? Oya, si kudandaza, abantu babitahura nabi kutariko. Donc abantu bo babiha ko ari ukwidandaza, or que siko mu muji nuko nyene bimeze. Rero wewe ngo akazi kawe kakaraoke ugafata nk'akazi nyene, naho benshi babiyumvira ko ibintu vyinshi, uti kandi ivyo ntibabiyumvira ko sivyo muri make. Oya, sivyo. Ah. Sivyo, akazi n'akazi, akazi n'akazi. Abantu bake kuta twiyumvira ukundi kuntu nyene. Kandi no muri wanyu birakorohera, no mu kibano birakorohera. Cane. Watubwiye ko uri umu chanteuse wo kuri Gera Plaza, kandi ndazi murarimba indirimbo nyinshi, kandi umuntu wese agira kimwe akunda cyane mu bintu vyiwe. Natwe turashaka kutubwira akaririmbo ukunda cyane kurusha izindi, haba ucugira kutugira n'aka cappella. Nkunda akaririmbo ka Michelika. Ka urashaka kuduha a cappella gato? Ego. We mon amour, wewe mpora ndaba, we mon amour, wewe mpora numva, penzi lako sio kero kwangu, penzi lako liko tamu tamu, penzi lako sio kero kwangu, penzi lako liko tamu tamu. Oh, merci beaucoup, urimba neza. Akantu je nabonye, sinzi yuko n'abandi bakabonye, ndagakubaze. Je mbona mu maso, izuru cane cane baje usa na Oleg. Mbega we niwe rya Hassan ama numva ngo Oleg afise canke? Je sinzi, vyoshika, navyo nzi ariko. Oya, ntavyo uzi gute? Weka kumenya yasa ryawe wowe na Oleg. Mbega muriye kuki? Je mbona musa cane vraiment, akayobe ni alright, n'izuru rero asha hoho baba bagushikanye. None ni wowe uri jumelle wiwe canke? Oya, sinzi ariko ntavyo nzi, usanga nyine abavyeyi barahuye tutabizi. Ariko bategerezwa kubizi antuka, aba amahasa yategerezwa kubamenyanye. Hama ikindi naco ndakubaze, mbega karya kazi kanyu ndazi muheza mu amasaha akuze, muheza amasaha akuze. Mbega iyo uvuye harya kuri stage ugeze hagati mu bantu, mu bubare haza abantu batandukanye, hari abaje kunywa, abaje kwiryohera nk'uko wabivuze, hari n'abandi kandi nyene baba baje kurondera abantu nka bamwebwe nyene babita ngo muri ba toto show. Mbega nivyo canke ugeze hagati mu bantu uca uvyifatamwo gute? Subiramwo, waruvuze gute? Vuze ati iyo uri kuri stage, iyo urutse agiye kuri stage, kuko turabizi muri bar hazamwo abantu b'imico itandukanye. Hariho abantu baba baje kunywa, hariho abantu baje gufungura, hariho abantu baba baje kugabanya stress, hariho kandi n'abantu baba baje kuronderayo abo twavuga ati inkumi, abasitomi nka mwebwe nyene muririmba kurya. None niko biri canke iyo bishitse, ndazi nivyo baragushika, iyo bishitse abantu nk'abo ugahura nabo uruvyifatamwo gute? Donc premièrement, jewe ngiye ku kazi ndakora icanjanyeho, hama nkaheza ngataha. None bishitse umuntu akaza akagutumbera nyene fresh fresh ati je ngiye kurora bakarya agakobwa, uca ubifata gute? Jewe bishitse araza akandamutsa, akamfelicita: "Félicitation, tu chantes bien." Amubwira ati "Merci", hama tukicara tugasangira, ibintu bikagemera neza. Hama nyene ashatse ibindi biganiro birenze nyene birenze, nawe bica bigenda gute? Erega tubwiye, turabizi yuko bibaho. Tubwire tumenye ingene, ahubwo dushaka kumenya suite. Oya, part yanje, jewe kubwanje ndamubwira ati "Tuzovugana hanyuma." Hama hanyuma nakurondera bica bigenda gute? Hama tumaze kuvugana, hama ibiganiro bikabandanya uko nyene. Umva muca mujana nyene? Oya, ntitujana ubwo nyene, turamanza kuvugana kwanza. Abamaze kuvugana bica bigenda neza? Ego, tugiye bigenze neza turavugana. Kumbe rero vya bintu bavuga yuko mwidandaza n'ivyo antu? Oya, donc si ukwidandaza. Donc umuntu umaze kuyaga mugahuza, mugahuza ibiganiro neza. Donc ego, arashobora kubona umuntu ukamushobokera iki: "Aho uyu muntu type mbogare ni mwiza, arampamagaye." Kaca wumva: "Ah, turatahana, tujane." Donc arashobora kuba afise udu poches tumeze neza. Umva wowe usanze ku mufuka ari neza, muca mugenda? Benshi turagenda. None uno musi haraje umwe, ejo haje uwundi, ejo haje uwundi, kandi bica bingana nyene vya tubiteranije vyose? Si imisi yose, kubera donc umukobwa aririmba karaoke, premièrement uriha agaciro ico uri. Donc ukabona ati jewe aho mpagaze naha, ukamenya ati icyo ndiko ndakora ni iki. Umuntu aje kuguhamagara si bibi, musangire. Ego, ko hariho bamwe bakubwira ati "Tugende uku nuku nuku, bigenda uku." Mugabo bivana n'umutima wawe. À part yiwanje turasangira, tukayaga. Bon, ukeneye ko tuja muri birefu, ndakubwira ati "Pardon, excuse gatonya, tuzovugana." Rero nkuko nababwiye kuva tugitangura, kuri microphone muri kumwe na Beninye Mukamusoni. Abakunzi ba Icubahiro TV, turabakunda cyane. Twabonye ama commentaires yanyu atandukanye kandi byinshi ndibaza bibishuye. Rero mubandanye mugira subscribe, ariyo s'abonner. Turabakunda cyane, naho ubutaha.